E schéine gudden Owend am Nol. Och haut loosse mer de fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bourg, an enger Poterstënnche mam Marc Thoma zu Wuert kommen. Dësen haut pensionéierte Magistrat kennt d'Strofrecht aus dem FF. An enger 40 Joer laanger Carrière huet den Här Bour villes erlieft a munch Delikter a Verbrieche misse behandelen. Een Haaptthema vum Pénal, ech kënnt ech soen, dee gréisste Prozess, deen et jee gouf, de Bommeleeërprozess, ass ënnerbrach ginn. Zeie sinn zu Inculpéen mutéiert an dobaussen heescht et ëmmer, oh, déi ganz Saach, déi ass ënnert den Teppich gekiert, do kënnt ni eppes eraus, dat ass ënnert dem Teppich. Wat ass Är Meenung? Dat ass eng, éischtens emol muss ech Iech soen, ech kenne jo nëmme vun Dossier dat, wat ech an der Zeitung gelies hunn a wat Dir driwwer gezielt hutt. Dir kennt jo déi grouss Péripétien, also souwuel Dir wéi ech sinn zanterhier, 5, 6, 7, 28 Joer méi al ginn, mer kënnen eis awer nach drun erënneren, do gesitt Der, wéi geeschtesgegenwärtig mer sinn. Eng Meenung kann ech net derzou hunn. Déi Fro, déi ech mer heiansdo stellen, dat ass, Jo, wat hätt ech gemaach, wann ech dermat ze di gehat hätt? Ofgesinn dervun, datt ech schéi beläffelt gewiescht wär. Do kann ee just nëmme Folgendes soen, Wann Der do bis Am Ufank op de Knäppchen dréckt, wësst der jo net, wou et higeet. Dir hutt Affären, wou der sot, déi do hätt ech net brauchen, déi do hätt ech ni sollen ufänken. Mee wann et knuppt, jo dann, ob der wëllt oder net, da rabbelt den Telefon, d'Police mellt iech en Attentat zu do an do an da sidd der, da, da kënnt der net soen, oh nee, komm, dat do, dat, dat féiert ze wäit, komm, looss sinn. Dann hutt der d'Affär. An da muss se iergendwéi, dann hëlt se hire Laf. Entweder kënnt eppes oder et kënnt näischt. Hei hu mer jo awer, wéi soll ech soen, eng Affaire à rebondissement, grad wéi an der Belsch e bëssi déi, des Tueurs du, du Brabant, mat Politik, mat allem Méiglechem, wou een och net weiderkënnt. An dann natierlech ënnert den Teppech kieren. Wat giff, wéi géift Der dat hei technesch wëlle maachen, wa bis den Untersuchungsriichter befaasst ass, dee Mann seet, ech hu keen Teppech, ech, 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 ech muss meng Aff, ech, ech muss meng Affär maachen, entweder kréien ech, fannen ech eppes eraus oder ech fannen näischt eraus. An da kënnt dee Moment, wou dann, wou e mengt, en hätt eng upak an da gëtt ee beschëllegt an da si mer schonn erëm eng Dénge weider, fir dann ze soen, mir loossen d'Affär leien. Fir leeg ze leien. De Parquet, de Parquet seet, et ass mäin Dossier, ech, ech hunn hei en Dossier, ech hunn e Beschëllegten, entweder gëtt en, geet en duerch d'Chambre du Conseil, e gëtt, e kritt en Non-lieu oder e kritt keen. A wann e kee kritt, da muss ech d'Affär an d'Sitzung huelen. An an der Sitzung leeft déi Affär och erëm weider. Do muss, konnt ee jo nëmme soen, majo mir weisen, ass, ass dat deemools, wéi ass dat opgeholl ginn, och bei de Leit, datt do e Prozess awer stattfonnt huet mat all den, den Aarbechten, déi do déi, déi Chambre criminelle sech, sech do gemaach huet, a wou dann dorauser erëm d'Saach nei belieft gëtt an nach erëm weidergeet, a wat se méi belieft gëtt, wat se méi komplex gëtt, an esou weider an esou virun. An Elo geet dat natierlech erëm vu vir un. Wie géif elo soen, wie géif elo soen, se bleift leien? D'Geriicht kann et jo net soen, well déi verfügt, déi, e Geriicht ass jo net mat der Affär befaasst, déi ruffen d'Leit jo net. Et ass de Parquet, deen, deen d'Leit rifft. Kënnt de Parquet elo soen, ech hunn hei wuel eng Untersuchung, ech hunn och vläicht e Renvoi vun der Chambre du Conseil, mee ech loossen e leien? Soll e virdrun eng Ëmfro bei de Leit maachen a soen, wat hutt der léiwer? Dann ënnerfroe mol de Pak, de Procureur général, vläicht deckt deen der de Bockel. Jo, da seet, ka jiddweree soen, mee deen lauschtert net, et deet eis leed. Mir, mir kënnen, mir kënnen en net leie loossen. A mer kënnen en net leie loossen, well déi Leit, déi elo inculpéiert sinn, Recht hunn op e fair, op e faire Prozess vrun engem Geriicht bannent engem Délai raisonnable. A wann déi deen net gemaach kréien, jo da kascht et emol éischtens emol ganz vill Schuedenersaz zu Stroossbuerg oder, well mer jo da wëssen, Lëtzebuerg gëtt condamnéiert, da soe mer direkt, wéivill hätt Der gär? Also dat ass ganz schwéier, déi Affär mam Teppech, dat ass ganz gutt, wann Dir, wéi soll ech soen, huelt emol déi Affär, déi mer elo do esou lafen hunn. Soll de Parquet, wann net vill am Dossier ass, soen, mir klasséieren? Hm? E kiert net ënner den Teppech, mee e klasséiert, dat Recht huet e jo. Oder seet en, 't ass mir egal, ech huelen d'Affär an d'Sitzung, well ech si kee Riichter, de Riichter soll mir soen, ech sprieche fräi oder ech, ech, ech condamnéieren. An hei déi, déi Affär Bommeleeër schéngt mir, do huet besonnesch de Moment ass keen, deen, dat huet näischt mat Courage ze dinn, dat huet dermat ze dinn, wat ass mäin, meng gesetzlech Missioun, a wann ech mech un déi halen, da kann dobausse kee mer e Reproche maachen. Wann ech elo hei de Match ofpäifen, ouni derzou berechtegt ze sinn, Dann gëtt et vläicht méi méi heikel. Ech weess, ech, ech, ech weess net, wéi do op eemol, wéi do, jo. Et war jo net näischt, ne? Nee, et war net keen. Et war net kee wéi den Här. Nee, et war och net näischt. Et war net näischt an et war net keen. An et war net keen, nee. Dat war eng Wouerecht. Voilà. Jo, mee den Här Biwer, ech wëll, ech wënschen him e laangt Liewen, mee ech weess net, ob hien, ech scho guer net, Ech weess net, ob ech d'Enn vum Bommeleeër-Prozess erliewen. Vläicht liewen ech laang an 't dauert laang, vläicht liewen ech guer net an 't dauert och laang, ech weess et net. Mee beweist dat jo awer net, datt d'Justiz iergendwou un hir Limitten ukomm sinn, wa mer bedenken, datt de Prozess, den éischte Prozess, annerhalleft Joer gedauert huet, no 178 Sëtzungen ënnerbrach ginn ass, ënnerbrach ginn ass, 9 nei Inculpéen op eemol aus dem Hutt koumen an elo déi ganz Saach virun d'Chambre du Conseil mat 9 neien Inculpéen. Mee dat dauert jo awer nach net eng nei Éiwegkeet. D'Justiz huet Wéi giff ech congénital déi Problemer do? Dir kënnt jo net décidé, do décid, do gëtt et jo net elo dee Grousse wéi elo de Poopst, dee giff soen, unbefleckte Empfängnis, basta, fäerdeg. Dat gëtt et an der Justiz net, déi Affär, och wann en dat seet, sinn der nach déi soen, dat wär net esou an esou weider an esou fiert. Mee e Machtwuert kann an esou enger Affär net gesprach ginn, well besonnesch elo, wie géif, wie géif, wie géif d'Machtwuert spriechen, wa mer elo de Parquet nach hätten, wa mer elo onofhäng, vu wegen Onofhängegkeet vum Parquet, wann elo e Justizminister géif soen, Procureur général, Procureur, elo kommt Dir emol heihinner, elo soen ech Iech eppes, dee Bommeleeër-Dossier, dee loosst Dir elo am Eck leien. Do gouf et jo awer deemools schonn e bëssen Tendenzen an där Richtung. Jo, dat war et. Dat sinn, also do huet d'Justiz sech jo awer, d'Parqueten sech dervu befreit, fir esou, esou Signal, esou, ech hunn Iech wuel, also entschëllegt, Här, Här, Här Procureur, Madame Riichter, ech hunn Iech näischt ze soen. Ech wëll Iech, ech wëll Iech och, ech kënnt dem Parquet zwar soen, mee ech wëll näischt soen, mee. Mee, mee, mee huet der da soss näischt ze dinn? Genau dat waren d'Froen. Maja, jo, mä et gëtt, et, jo, da kann ee soen, oh dach, mir maachen dat och nach. Well et ass jo esou, datt et net nëmme mat deenen Affären, wou dobausse geschwat gëtt, an duerfir, wann ee vum Penal schwätzt, d'Justiz besteet jo aus 75 Prozent aus, aus anere Litigë wéi déi. Nee, also ech mengen, fir do elo de Spill, fir do elo de Match, loosse mer dat elo nennen, an der, an der 75. Minutt ofzepäifen, woubai mer net wëssen, wéi laang en dauert, illimitéiert, he, mee fir en ofzepäifen, do ass keen, deen elo de Moment seet, ech iwwerhuelen déi doten Responsabilitéit, net well ech keng Responsabilitéit wëll iwwerhuelen, mee well et net zu mengem, zu mengem Job gehéiert. De Parquet ass net duerfir do, fir systematesch Affären, déi vun der Chambre du Conseil renvoyéiert ginn, an de Schaf ze leeën. Wat sinn dann elo Är Prognosen a puncto Bommeleeër-Dossier, och an der Zäitfënster gekuckt? Ech mengen, mir hate mol eng Kéier driwwer rieds, mir haten eng Fläsch Schampes ge, ge, wat hat do, ech weess och net méi, wat e mer gesot War huet. viru Joren eng Ja, wat, Kéier. ech weess net méi, well do kann ee jo da soen, jo, ech wetten dass an ech wetten dass, déi Wette kënne gewonne ginn, se kënne verluer goen. Also, ech weess et net, ech weess et net, hein. Mee ongeféier, et dauert jo awer nach Joren. Dovun Dat do, oh jo, bah jo, mir, ho! Selbstverständlech. Dir wësst jo, wivill Weeër datt mer, datt mer hunn. Elo hu mer d'éischt, mir, mir sinn nach an der éischter Instanz a mer hunn esou vill Inculpéen, datt do net, wann ee condamnéiert gëtt, seet, hei ech, ech, all déi aner soen d'accord an just ee seet, ech ginn elo an Appell an ech ginn a Cassatioun an da ginn ech a Stroossbuerg, da ginn ech op Stroossbuerg. Mä Dir als raffinéierte Penalist, loosse mer mol esou soen, Dir gesitt jo awer e bësse méi wäit, och wat esou Bommeleeër-Dossiere betrëfft. Dir musst jo awer e bëssen Iddien hunn, ween dann do hannendru stécht. Well ech dat jo weess, weess ech, datt et kee Wäert huet, fir fir do iergend, also ech menge mir kënnen, wa mir elo hei esou poteren, ech muss lech éierlech soen, neen, well wann Dir och als Procureur un eng Affär erugitt an Dir sot, dat do ass deen do, an Dir negligéiert all déi aner, da riskéiert Der esou Banco ze spillen, da riskéiert Der wierklech pair oder impair. Ech si kee Roulette-Spiller, duerfir soen ech, ech kenne just nëmmen deen einfachsten Zuch, also si sot pair a impair, dann hate mer ebe Pech. Also Dir kënnt net soen, wéi déi Bommeleeër-Affär do éischtens weidergeet. Ech weess net, wat déi Chambre du Conseil decidéiert. Déi Tendenz bei der Chambre du Conseil ass zwar ëmmer gewiescht, besonnesch vun der Cour, fir ze soen, An méi delikaten Affäre gi mer net de Fong. Mir, mir, mir loosse, wann do nëmmen eng Dier op ass, datt emol ee ka soen, Neen, dat do ass en, dat do ass en Indice grave, wat kee, keng Condamnatioun ass, da gi mer et léiwer Loosse mer soen, der Juridiction de fond. Mee hei hänkt jo awer den Artikel 6 vum Délai raisonnable wéi en Damoklesschwäert iwwert deem Ganzen. De Maître Vogel, dee seet, meng zwéin Mandanten, déi sëtzen um Grill säit iwwer 10 Joer. Selbstverständlech sëtzen déi um Grill. Selbstverständlech. An dat do giff, esouguer wa se acquittéiert ginn, bleift déi Affär jo, wa se giffen acquittéiert ginn, dat ass evident, da kënnen se nach ëmmer soen, mir hätte gär Schuedenersatz, well de Prozess net an Délai raisonnable war. An da muss hei den Tribunal, kuckt nëmmen, do, do ass och zu Stroossbuerg ewell, jo, wann deem Rechnung gedroe gëtt op der interner Juridictioun, Dann, seet Stroossbuerg, dann huet e jo säin kritt. Dat ass natierlech kontraproduktiv ganz dack, wann Dir sot, dat do ass eng schwerwiegend Strofdot, Korruptioun. Mee well et ze laang gedauert huet, dat heescht, wa normalerweis hätte mer em 4 Joer ferme ginn oder mer hätten em 4 Joer ginn dovun esou, mee well et elo laang gedauert huet, kritt en nëmmen zwee Joer mat Sursis. Da seet de Stroossbuerger Riichter, jo dann huet e jo de, dass jo säin Dépassement du délai raisonnable ass em gutt geschriwwe ginn. Jo, mä wann Der awer een hutt, deen acquittéiert gëtt, dann huet e jo awer näischt, dann huet e jo näischt kritt derfir. Also, wéi gesot, do, selbstverständlech, also den Délai raisonnable, à moins datt ee seet, dat do war esou komplex an esou verwurelt an esou verknetzelt, Datt dat doten näischt ass, wat een an, dat ass jo net nëmmen eng Affär, dass, dat geet jo och, et gëtt jo beim Délai raisonnable, wéi en an der Mënscherechtskonventioun steet, net nëmmen, net gekuckt mat der Stoppauer a mam Datum, deen Dag ugaang bis elo, esou vill ass ze laang. Et gëtt ëmmer gekuckt, ware Perioden, wou den Dossier gerout huet, wou näischt geschitt ass. Dat ass dat, wat e bësse gekuckt gëtt. Dat kann een natierlech vu baussen net beurteelen, ob et do Periode gouf, wou gesot ginn ass, oh elo hu mer emol aner, elo hu mer wierklech emol aner Saachen ze dinn, dat do fanne mer jo dach net eraus oder ech weess et net. De 14 Juli 2021 gouf um Stater Geriicht de Médecin généraliste Benoît Ochs verurteelt. Den Dokter hätt géint d'Corona-Reegele verstouss. E Joer dierf hien net a sengem Beruff schaffen. De Benoît Ochs war am Juni 2021 virun de Conseil disciplinaire vum Collège médical geruff ginn, well hie géint d'Corona-Reegele verstouss hätt. Gläichzäiteg geheit de Collège médical him vir, géint de medezinesche Beruff. verstouss ze hunn. Den Dokter Ochs hätt Oplage vun de Corona-Veruerdnungen ofgeleent an hätt seng Patienten op seng eegen Aart a Weis medezinesch versuergt. Hie géif un d'Wëssenschaft gleewen, mee awer net un déi etabléiert, huet et geheescht. Am Mount Juni hat seng Unhänger eng Manifestatioun um Geriicht organiséiert. Deemools war opgefall, datt et dach méi Leit ginn, déi un den Dokter Ochs gleewen, wéi vill geduecht haten. Eng Mass Leit haten sech an der Cité judiciaire versammelt, fir den Dokter moralesch ze ënnerstëtzen. Dat huet awer de Collège médical an de Conseil disciplinaire net dovun ofgehal, dem Dokter am Juni de Kapp ze wäschen. De Collège médical huet nämlech fir Beruffskolleegen, déi Corona mat enger Gripp vergläichen, oder de Mond an Nueseschutz sou wéi aner Schutzmoossnamen, wéineg Versteesdemech. D'Doktere missten hir Tätegkeet un den aktuelle wëssenschaftlechen Erkenntnisser ausriichten, sou wéi den Infektiounsschutz a virgeschriwwenen Hygiènemoossnamen an der Praxis ëmsetzen. Fir de Collège médical huet den Dokter nach ëmmer d'Flicht sech un d'Gesetzer ze halen. An an den Dokteschpraxisse misst eng politesch Neutralitéit gewahrt bleiwen. Fir de Collège médical huet de Benoît Ochs ganz kloer géint d'Beméiungen de Virus anzedämmen verstouss. Vertrieder vum Collège médical haten dofir am Juni e Joer Beruffverbuet fir den Dokter Ochs gefuerdert. Donc ils ont reconnu que j'ai pas obéi au code de déontologie. Ou est-ce que les gens qui restent à la maison risquent de mourir avec ce protocole Réfléchissez. Il y a 20% des gens qui sont morts à la maison avec le Covid sans avoir vu aucun médecin. Il y a 17% des gens qui sont arrivés à l'hôpital qui sont morts le premier jour. Est-ce qu'ils sont arrivés trop tard La première chose que j'ai fait au mois de janvier, c'est dénoncer ça. J'ai pas dénoncé ça pour agir contre le gouvernement. J'ai dénoncé ça pour qu'on arrive à un meilleur, à une meilleure médecine, pour qu'on arrive à une meilleure santé. Une autre chose. Est-ce que le fait de ne pas avoir obéi au code de déontologie, est-ce que c'est ça qui est important Est-ce que le fait d'un enfant de moins de 20 ans fasse un vaccin et qu'il a plus de chances de mourir du vaccin que de la maladie, est-ce que c'est ça qui est important Quand on a une morale et qu'on voit qu'il y a un protocole qui arrive et qui dit laissez les gens mourir à la maison, je suis désolé, je peux pas. Je suis allé dire à certains collègues, je leur ai dit à partir du moment où vous faites un vaccin et que cet enfant a plus de chances de mourir du vaccin de la maladie, vous êtes coupable. Et je suis désolé de le dire, mais c'est comparable aux médecins qui se sont retrouvés à Nuremberg. Et ils ont répondu on a obéi. Ech mengen, mir hate schonn e bëssen driwwer rieds. A war eis eens, dass, wann dat effektiv de Verdikt soll sinn, da musse mer natierlech an Appell goen an dann och kucken, wéi eis Moyenen dann am Endeffekt wäerten ausgesinn. Dofir muss ech natierlech an enger éischter Phas mol de Jugement genau analyséieren, wéi eng Artikele vum Code déontologique dem Här Dokter Ochs dann iwwerhaapt reprochéiert gi sinn, respektiv wéi eng dass elo am Endeffekt zréckgehale gi sinn, fir déi Suspensioun vun engem Joer, déi extrem sévère ass, muss een dobäi soen, fir déi dann am Endeffekt zréckzehalen a fir déi dann och ze rechtfertegen. Eriwwer dann an d'Natur, an de Bësch, deen haut ëmsou méi wichteg ginn ass, well en déi CO2-schiedlech Elementer bënnt, neutraliséiert an domadder e wichtegen Acteur géint de Klimawandel ass. Leider gëtt dës wichteg Funktioun och hei am Land op munch Plazen ënnerschat, mam Resultat, dass weider uerg a verschiddene Bëscher gehaust gëtt. Jeannot Weber. Fir de Mënsch ass de Bësch zu Lëtzebuerg eng ideal Plaz e bësschen Natur ze erliewen. Den agreabele Bëschklima, verbonne mat der Natur, bréngt iwwer déi flott Wanderweeër, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, och vill Leit, besonnesch am Summer, an de Bësch. Esou an engem vu de gréisste Bëscharealer vu Lëtzebuerg bei der Kräizerbuch an de Gemengen Habscht, Biekerech, Sëll, wou iwwert eng hallef Dosent Autopedestren, Fitness-, Mountainbike-Weeër an anerer vill Méiglechkeete bidden, flott Stonnen an der Natur an am Bësch ze verbréngen. Mee leider ass an de leschte Joren och hei uerg gehaust a regelrecht Autobunne sinn duerch de Bësch gebaut ginn. Vill kleng flott Huesepied sinn extrem verbreedert a begradegt ginn, fir datt schwéier Camionen kënnen duerch de Bësch rennen. Vun de fromme politesche Sonndesrieden, Bëscher ëmweltschounend mat Päerd, mat Biddien ze beschaffen, keng Spuer. Am November 2020 sinn an enger Rei Deeler vun dësem Bësch Beem gehae ginn. Esou um Autopédestre 1 vu Simmer an op anere Wanderweeër, wou Plastiksbännercher dunn den Duerchgang gespaart hunn. Och lo am Juli, iwwert en halleft Joer méi spéit, sinn an dësem Bësch nach ëmmer grouss naturzerstéiernd Aarbechten am Gaang, wou och duerch vill ze déck Maschinne Wanderweeër duerch breet an déif Spueren alt erëm uerg zougeriicht goufen. Am Kloertext heescht dat, datt hei déi responsabel Verwaltung mat ëffentleche Suen en regelrecht Naturmassaker uriicht an absolut kee Respekt virum Liewensraum Bësch weist. De Wanderwee Otto-Pédestre I vu Simmer am Summer 2020 nach en absolut schéinen Naturpad, esou wéi sech dat de Wanderer oder aner Naturfrënn wënschen. Elo ass och deen zerstéiert, en Trauerspill sonnergläichen, e regelrecht Skandal, wann Politiker vum Klimawandel faseln an hei déi wäertvoll Bamformatiounen, déi grouss CO2-Quantitéite kënne bannen, zerstéiert ginn. Onverständlech och, datt esou jonk gesond Beem ofgeseet ginn an elo matten am Summer mat groussen Opwand aus dem Bësch geholl ginn. Eng staatlech Naturverwaltung ass eigentlech fir de Schutz vun eisem natierleche Patrimoine zoustänneg, am Déngscht vun der Allgemengheet. A wat maache se? Just de Contraire. Dat wat een am Bëschareal bei der Kräizerbuch gesäit, ass leider keen Eenzelfall. Dem Bësch keng Rou ze ginn a permanent do grouss Fäll a Raumaarbechten ze verriichten, dat huet an de leschte Joren ëmmer méi zougeholl, mam Seegen a Wierke vun der Naturverwaltung, an dat och matten am Summer. Et ass de Mënsch, deen de Bësch brauch. E Bësch, deen am Ament vill Problemer duerch eng vum Mënsch verursaacht Klimakris huet. De Bësch brauch de Mënsch net, mee de Mënsch brauch ower de Bësch. An domadder brauche mer e radikaalt Ëmdenken, wat déi sougenannte Forstwirtschaft betrëfft. Themewiessel, Och haut maache mer mat eisem Sproochmates Lex Roth e klengen Ausfluch an d'Natur bei d'Kiewerleken, déi, jee no Géigend, apaart bosseg Nimm hunn. Wat mir nach ëmmer hei haten, dat huet och en Numm an eiser Sprooch. Dat gëllt fir alles, wat mat eiser natierlecher Ëmwelt ze dinn huet. Zum Beispill duerch eis Sproocheliichtegkeet rëtscht äis ower onheemlech vill an d'Houdäitscht, besonnesch an enger Zäit, wou dat Gedrécktent an d'elektronesch Medien äis vrun allem mat Däitsch zouschëdden. Mir kommen nach méi dacks an op all méiglech Fassongen dorop ze schwätzen. Wësst Dir, wat en Akeschësser ass? Als Dikricher Frënn ganz bestëmmt. Déi meescht hunn ower ewell eppes vum Meedéier oder einfach dem Kiewerlek matkritt, dat Insekt heescht plazweis esouguer Heckebëtschel. Wa mir also op d'mannst 4 Nimm fir dat selwecht Déierchen hunn, Dann däerf ee sech jo ower ouni Fanatismus oder soss en topeschen Ismus froen, firwat mir de lëtzebuergeschen Numm Meedéier fir den däitsche Maikäfer solle verkafen. Ass dat dann elo géint d'däitsch Sprooch? Op kee Fall! Et ass einfach géint dat muttwëllegt Verbëtzele vun Identitéitszellen, an do misst bal jidderee sech seng eege Gedanken driwwer maachen, dofir oder dogéint. Et geet net ëmmer duer ze behaapten, eis Kanner giffen hallef Däitsch schwätzen. Vu wiem a vu wou hunn si dat dann esou matkritt? Ween huet si gewäerde gelooss oder et ze vill autoritär gemaach, wann een engem Kand op eng verstänneg Manéier emol heiansdo eppes an senger Sprooch verbessert? Vun der Sprooch an dem Sproochmates eriwwer bei de Sport, de Vëlossport, deen zanter e puer Joer e regelrechte Boom erlieft. Haut wéilt mer iech e Sportler virstellen, dee Mëtt de fofzeger Jore vu sech schwätze gedoen huet an esouguer e Weltrekord opzeweisen hat. Et ass dat keen aneren ewéi de Lull Gillen, weltwäit bekannt duerch seng Erfolleger op der Bunn an de 6 Deeg-Rennen, wouvunner hien der 11 konnt gewannen. An enger labberer Gespréichsronn schwätzt de Marc Thomé mam Tom Gillen, eelste Fils vum Lull Gillen, a mam Carlo Lux, President vum Bartrenger Vëlosclub, iwwert déi beweegte Karriär vum Vëlosfuerer Lull Gillen. Déi Bartrenger hunn zu Éiere vun hirem bekannte Cyclist d'Six Days Lull Gillen organiséiert, un där zanter 25 Joer eng sëllege Vëlosfuerer deelhuelen. Bekannt Six Days Lull Gillen, ech mengen dat ass e Begrëff, dat ass säit, wann ech gutt am Bild sinn, säit 25 Joer besteet dat. Wéi ass dat eigentlech ugaangen, fir iwwerhaapt de Club ze grënnen? Wéi sidd Der dozou komm? Jo, ech mengen de Club besteet elo schonn iwwer 75 Joer an Mir hunn a sech ebe gesicht iergendwou, op där enger Säit sinn et eben déi Organisatiounen, déi een huet, Coursen organiséieren, wéi dat ebe war, mee eben och fir Cyclotouristen Randonnéeën, Rallyen ze maachen. An du war eben déi Iddi, fir iergendwou eppes aneschters ze maachen, fir a sech déi ganz Vëlosgeschicht e bëssen an eng aner Rumm ze kréien. A fir Cyclotourismus eppes unzebidden, wat eng flott Saach war, wat eben nit nëmmen ass, wat een einfach eleng fiert, mee och eng Atmosphär ronderëm mat deenen, déi et fiert, datt en a sech do eben och esou ee soziaalt Zesummenhalt vun deenen, déi fuere kritt. An do hate mer déi rise Chance, datt mer eben einfach de Lull bei äis eben zu Bartreng wunnen haten, datt e President vum Club war. An du koum d'Iddi op, heen als grousse Sechs-Deeg-Fuerer a senger Carrière, fir ze soen, Maja, et wier dach eng flott Saach oder esou fir, an déi Iddi ass dunn vun e puer Leit opkomm gewiescht, fir dann dat och esou ze organiséieren, wéi eng Six Days, eben Sechstagesrennen, awer 6 Deeg hei am Land, eben all Dag eng aner Streck unzebidden. An Jo, an do hate mer a sech och d'Chance, fir souwuel am Ufank wéi och haut zwee Leit ze hunn, déi extrem interessant Strecken, déi vill Strecke kannt hunn, och Strecken hei am Land erauszesichen, déi eben nit einfach ëmmer déi selwecht waren, wou een eben Saachen, Géigende vum Land oder Tronçonen fonnt huet, déi eben nit esou befuer war, fir a sech eng interessant Streck unzebidden, fir déi 6 Deeg dann de Leit a sech eppes ze bidden oder esou, wat een eben nit einfach esou fënnt doruechter. Ech mengen, dat ass jo, et war e Succès an et ass e Succès. Leider ass elo Corona dozwëschent komm, mä weider e Succès. 25 Joer, déi konnten d'lescht Joer an dëst Joer net gefuer ginn. Nee, et ass richteg. Ech mengen, d'lescht Joer hate mer schonn ugefaange mat der Organisatioun. Mir haten d'Strecken och esouwäit schonn alles preparéiert. An, bon, ech menge mat dem Corona, do hu mer am Mäerz, Abrëll hu mer missen eng Decisioun huelen, dass et einfach, wou mer agesinn hunn, dass et net méiglech wär, dass mer et hu missen annuléieren. An do wore mer eben der Iwwerzeegung, dass dat awer fir dëst Joer géing klappen, well ech mengen, et hat keen domadder gerechent, dass dat esou laang géing sech hinzéien. An jo, dëst Joer hu mer och gewaart a gewaart, bis mer och dunn am Mee gesot hunn, hei dat gëtt och näischt, well einfach ze vill Onsécherheet nach do wor mat de ganze Mesuren an esou weider, fir dat dëst Joer esou kënnen ze organiséieren, wéi mer et och am Fong gewinnt sinn a wéi d'Leit et och e bëssen erwaarden, déi op Bartreng kommen, fir wéi gesot net nëmmen flott Strecken ze fueren déi 6 Deeg, mee déi ganz Ambiance dono och zu Bartreng an der Hal da fir nach e Patt ze drénken. An do hu mer et ebe fir dëst Joer och missten leider ofsoen. Mee wéi gesot, dann ass eben déi 25. Editioun hu mer fest am Programm fir d'nächst Joer dann ze organiséieren. Mee ech mengen den Numm Lull Gillen, en ass dobaussen net esou bekannt ewéi zum Beispill Charly Gaul et autres, ne? Zwar ongerechterweis, well wann ee jo awer weess, datt de Lull Gillen e Weltrekord 5.000 Meter 1955 hat, dat frustréiert een awer e bëssen, Dir als Jong vun him, well e misst jo awer op engem méi héije Podest vläit stoen. Jo, frustréieren elo géing ech net direkt soen. Ech mengen, et ass vläicht och déi Zäit, d'Stroossecourssen, dat wor vläicht eppes, dat nach méi populär wor. Wéi op der Pist, Six Days haaptsächlech, obwuel dass dat zu där Zäit och eppes wat och eppes wor wat ganz ganz beléift wor a vill Leit dat deemools och kucke gaange sinn déi Zäiten. Mee ech mengen elo net, ech denken och net, dass dass mäi Papp an der Zäit do iergendwéi frustréiert gewiescht wier oder ech mengen e wor wor jo awer ganz ganz bekannt hei zu Lëtzebuerg an och am Ausland. Doduerch dass e vill am Ausland och gefuer ass op Six Days Coursen an ech gleewen awer net, dass dat elo iergendwéi manner. Mir haten hei zu Bartré zu hei jo eng Pist hei an zu Belair oder esou, mee Mir haten eben einfach keng Hal mat enger Pist, wou een eben esou eng Sixties hei zu Lëtzebuerg konnt organiséieren. Stroossecoursse sinn natierlech vill gewiescht, mee et huet einfach, déi Infrastruktur war nit do, wéi wann een elo Gent oder déi grouss Courssen oder Berlin oder München kuckt, déi a sech e Stadion haten, wou dat eng Traditioun war, wou d'Leit wäit hierkomm sinn. Dat, déi Traditioun hate mer eben nit hei zu Lëtzebuerg. Mee et gouf jo awer eng Um Belair, an leider ass déi iergendwann ofgerappt ginn, ne? Jo, ech mengen, et ass och, et war jo och eng gewëss Zäit, wou déi, déi, wou et a sech een eng Hal hätt missen hunn, eng Pist, eng Indoorspist missen hunn, wann een hätt esou eppes wëllt organiséieren, scho eleng wéint dem Wieder. A Belair war, dat waren dann grouss Saachen, mä awer Zu Belair hätt ee keng Six Day esou eben kënnt 6 Dages organiséieren, wéi dat fréier war. Do huet en eng zouen Hal gebraucht, déi mer iwwregens och ëmmer nach nit hunn. Mee ech mengen um Belair, déi Pist, déi wor jo scho virum Zweete Weltkrich huet déi jo scho bestanen an do wor eng Zäitche wou se e bëssen einfach net méi genotzt ginn ass an deemools während dem Krich déi Däitschen hei woren, déi hunn dat jo nees e bësse méi an d'Rei gesat an do ass effektiv, datt mäi Papp vill do drop trainéiert huet, och domadder gefuer ass. Do woren esou eenzel Courssen, awer wéi gesot keng Sechs-Deeg-Courssen, well dat am Baussen ass dat net méiglech gewiescht och. A leider ass et dono, bon, no de fofzeger, siechzeger Joren ass et, ass et du ganz, ganz eriwwer gewiescht an du ass eben dee ganze Quartier Belair, do ass, sinn Haiser och do gebaut ginn an do ass leider, leider Gottes näischt méi dono, bis elo op jidde Fall näischt méi nokomm. Ech mengen, et ass eben einfach e bëssen, wierklech, wéi den Tom och gesot huet, d'Traditioun gewiescht an déi Geleeënheet, wann een elo och kuckt, Denken och einfach un d'Pist vu Gent, 6 Deeg Gent oder esou, wou Leit vu Léck mam Bus all Dag déi 6 Deeg kucke gefuer sinn. Wëll déi 6 Deeg, dat ware wierklech 6 Deeg, ne? Däi Papp, deen ass jo wierklech 6 Deeg gefuer zu zwéin. Also do hu 6 Deeg gewirbelt, ne? Wat haut jo nimmi esou gemaach gëtt. Mee awer deemools war dat esou. An déi Traditioun hate mer hei zu Lëtzebuerg nit. An ech mengen, Tour de France ass einfach och Medium oder esou an an de Giro oder esou, deen deen während Wochen dann eben einfach d'Medien do beschäftegt, wou Six Days dat och de Wanter nach war an oder eben vill Wanter war, wou dat eben nit esou medial ausgenotzt ginn ass wéi wéi eben den Tour de France oder e Giro. Mee et war jo 1955, ne, wou en zu Mailand 5.000 Meter gewonnen huet. Kann een iwwerhaapt dann nach e Verglach maachen, 1955 an haut a punkto Vëlodrom, oder sinn do Welten derzwëschent? Ech weess et elo net genau, ob een do kann direkt dat vergläichen. Ech menge wat sécherlech Ganz aneschtes ass, dat ass dat ganzt Material, wat haut jo och d'Vëloen an alles an och déi ganz Preparatiounen op esou e Rekord, déi si ganz aneschtes ewéi dat deemools och wor. Ech mengen, deemools wor mäi Papp jo am Fong geholl do zu Mailand um Vëlodrom, dat wor eng Course, wou en esou Showrenne wou e gefuer ass géint de Moser. wou en do gewonnen hat an dunn hat en dono, well en sech gutt gespuert huet, du hat en, koum, huet em d'Idee komm fir eventuell do ze probéieren dee Weltrekord ze ze klappen an du haten eben d'Organisateuren dat alles missten do op d'Bee setzen. Dat huet dunn eng Zäitchen och gedauert, eng zwou Stonnen an du huet en dat dunn probéiert an effektiv du huet en deen dee Rekord do gebrach. Dat ass e bëssen esou Wor net programméiert, loosse mer esou soen, hat sech och net speziell do drop virbereet. Wor déi Zäit zwar wierklech an enger, an enger ganz, ganz gudder Form och, mee ech menge verglach mat haut weess ech net, ob nach een esou vun, vun haut op muer géing soen, bon, ech probéieren elo mol e Weltrekord ze klammen. Ech mengen déi ganz Virbereedungen dozou an Wéi gesot, dat ganzt Material och, dat ass, dat huet ganz, ganz vill evoluéiert. Eben, et ass wahrscheinlech ganz schwéier e Verglach ze maachen. Et gëtt jo oft gesot, wann een elo géif vergläichen deemools, wéi waren do d'Kräfteverhältnisser mat haut, wann een haut den Tour de France kuckt, de Mont Ventoux oder esou, wéi si se deemools, ass iwwerhaapt e Verglach ze maachen? Ech mengen, et huet een. 't ass schonn eleng d'Organisatioun vun de 6 Deeg haut oder deemools, wéi schonn eng Kéier gesot, dat do vun den zwou, zwéin Coureuren ëmmer een huet misse 6 Stonnen, 6 Deeg, e ganzen Dag huet do misse wackelen. Dat heescht, et ass ëmmer een aner gefuer, och wann dann owes waren dann d'Courssen, mee se sinn ëmmer ronderëmmer gefuer. Dat ass jo haut guer net méi esou. Haut ass just eben owes bis eng Auer moies oder esou wou dat ass. An dann ass de Rescht vum Dag näischt. Mee deemools waren et wierklech 6 Deeg, dat war schonn eng ganz aner Welt, ne? Ech menge si hate wierklech am Fong geholl vun dem ganzen Dag wore 6 Stonne wou se konnten, wou d'Course neutraliséiert wor, wou net gezielt huet a wou se da konnten een nom aneren 3 Stonne schlofe goen an dann ass deen aneren, huet deen nees missen op de Vëlo an dann lues dann ronderëm fueren. Also do an déi aner Zäit do wor praktesch Ëmmer Course, wou et heiansdo mol méi lues gaangen ass, mee wou awer praktesch ëmmer déi zwee vun där Equipe mateneen op der Pist do ronderëm gefuer sinn. Also während, während 6 Deeg, dat ass, si scho vill Kilometeren dann da ginn och, jo, jo. Mee déi Héichpunkten, Dir als Jong vum Lil Gilles krut dat jo awer net mat, ne? Nee, nee, bah, dat ass eppes, wat mer, wat mer e bësse leed deet, datt ech dat wierklech net materlieft hu wierklech, wou ech am Fong just vum Erzielen an e bësse vu, vu Film a Fotoen natierlech dat e bëssen gesinn hunn an, an vill erzielt kritt hunn, och vu mengem Papp. Mee dat ass effektiv eppes, wou, wou mer e bësse leed deet, datt ech dat net selwer materlieft hunn och. Ech fannen och déi, déi, dee Weltrekord einfach esou gemaach. Ech hat eng Kéier nach mat sengem Papp eng Kéier e Gespréich driwwer, esou iwwer seng Karriär. An et si ganz vill Saachen, wou geplangt war, wou en hätt sollen oder esou, dat ass elo dat den Highlight, datt dat nit geklappt huet. Mee et brauch een eng risen Ausdauer während enger gewësser Zäit vun enger Karriär. An dann sinn esou Momenter, déi an sech nit geplangt war, wat e rise Succès ginn ass. An dat huet ech ëmmer ganz interessant fonnt, wann en dat erzielt huet oder esou, esou a sech esou, wou en nit dermat gerechent hat, wou en dann awer op eemol den Erfolleg hat, ne, well en deem en aus, well en nit gesot huet, bah, dat war elo geplangt, ass nit gaang, hale mer op. Nee, en hat a sech ëmmer d'Ausdauer, fir dat weiderzemaachen. A wéini sidd Der dann op d'Iddi komm, fir eng Aart Film ze maachen? Jo, dat war och e bëssen eng extra Saach. Wéi gesot, 2005 war déi zéngt Editioun vu Six Days an 2006, do war et just 40 Joer, wou de Lull seng Karriär opgehalen huet. An dat ass och nach zesummegefall mat 75 Joer Guidon Bartring. An du koum d'Iddi fir, an ech mengen dat war schonn deemools wierklech d'Geleeënheet fir et ze maachen, wou mer och vum Club gesot hunn, mir, komm mir maachen dat, et ass eng elo eng eenzegaarteg Chance fir et ze maachen, fir och nach der ze fannen, déi mat engem Papp zesumme gefuer sinn, fir Material ze sichen, fir datt een dat deemools nach zesumme kritt huet, fir a sech dee Film ze maachen. Interessant ass jo och haut, fir emol ze kucken, wat ass do geschitt. An Dir sidd jo op d'Idee komm, dunn e Film ze maachen. Kucke mer eis vläicht da mol den éischten Deel un. Quand j'étais gosse, je, je venais voir les courses et je savais naturellement que Lul Gillen était un très grand champion de la piste. Ich äh, habe mit meine ersten Sechstagerennen mit ihm gefahren und als ich hörte, ich darf mit Lul Gillen fahren, da war es für mich eine Ehre. Éischter war de grousse e grousse Coureur an zweeten en formidabele Kolleg. Dat ass e ganz feine Kärel an war e ganz objektiven Coureur an e ganz an e ganz feine Frënd war dat, de Lull vun an nach haut. De Lull war e Weltklassemann, deen iwwerall konnt bestoen. De Lull war esou e Kärel. Also et war e fantastesche Coureur a mengen Aen. Ich glaube, Lull ist einfach eine Persönlichkeit, Persönlichkeit bis zum heutigen Tag geblieben. De siwenten Oktober 1928 ass de Lull an der Stad als Fils vum Louise Robert a Maurice Gillen op d'Welt komm. Mat engem Pistefuerer a Vëloshändler als Papp, deen 1924 souguer Lëtzebuerg op der Olympiad zu Paräis vertrueden huet, konnt ee sech jo denken, datt de Lull souzesoen de Vëlo mat an d'Wéi geluecht kritt huet. Awer just dem Papp beim Botze vun de Vëloen ze hëllefen, ass him net duergaang. En huet schonns ganz fréi ugefaang Courssen ze fueren, an zwar op Trottinetten. Eng Biscuitsfirma déi huet eng flott Saach organiséiert bei der Boulette, also do wou wou den d'Avenue Marie-Thérèse fir bei de Pôle Nord. Do haten se dann eng Course fir Trottinette fir jonk Leit vu 6 bis 12 Joer organiséiert, déi an 3 Kategorien awer ënnerdeelt war, 6, 8, 8, 10 an 10, 12, souwäit ech mech kann erënneren. An do koumen esouguer jonk Leit hei vir aus der Belsch a vir aus dem Frankräich mat hiren Trottinetten. An da si mer do lassgelooss ginn an beim Pôle Nord war d'Arrivée. An ech muss Iech soen, déi Zäit woren méi Leit an der Avenue Marie-Thérèse do beim Konvikt, wéi der herno bei muenech Course woren. Ech muss elo soen, ech muss dat och vläicht an der Zäit elo iergendwéi erwähnen, dat wor 36, 37 an 38, mengen ech, dat woren déi dräi Joren, wou déi Trottinettecoursen organiséiert ginn. Trottinett fueren ass jo wuel flott, mee wéi ass de Lull dann op de Vëlo komm? Wéi op de Vëlo komm sinn? Majo, mäi Papp hat jo dat Flossegeschäft bei der Mamm um der Ënneschtgaass an der Stad an déi hu Vëloe verkaf an se haten och, speziell duerch mäi Papp, ëmmer Kontakt mat de Coureuren. Si hat jo och hir Ekipp vu jonke Coureuren, déi fir mäi Papp gefuer sinn. Am Fong geholl wor hien op eng Manéier hire Sponsor, wann s de wëlls. Si haten hiren Trikot mat Gillen drop. An ech ka mech erënneren, wéi ech ganz, ganz kleng wor, do hat mäi Papp mer souguer eng Kéier een op d'Mooss maache gelooss, e klenge rouden Trikot mat Gillen vir op der Broscht. An ech si laang fir de Gille gefuer. Fir de Moritz, dat war fir mech mäi Léiermeeschter an deen, dee fir mech elo am meeschte kannt huet vum Cyclissem hei aus dem Land, bis ech jee elo een esou gesinn hunn. Do hunn ech dat alles esou matkritt, wéi wat ee soll iessen, wéi ee soll trainéieren an esou weider an esou virun. A lues a lues mat de Joren ass dat natierlech iergendwéi ass dat mer A Fleesch a Blutt iwwergaang. An du ass et dann du virugaang, du koum den dee leidige Krich do an du wor dann mol eng Zäitchen näischt. Bis 42 hu mer dunn ower kënnen mat ënnert der däitscher Besatzung hu mer du kënnen ower Coursse fueren, d'Jugend A, Jugend B. An do hunn ech och direkt meng éischt Coursse kënne wannen. An dat ass gaangen am Fong geholl bis 43, dat woren zwee Joer, 43, du woren d'Jugendmeeschterschaften an Däitschland zu Erfurt. An do hat onse Gau, Moselland hu mer jo deemools geheescht, do haten déi eng Selektioun gemat vun enger hallwer Dosen jonke Coureuren, alles bis 18 Jor si mer do, hu mer d'Meeschterschafte gefuer. Ech sinn am Sprint an an der Américaine, et ass déi Zäit net Américaine genannt ginn, dat wor Mannschaftsfahren, an am Sprint hunn ech dunn d'gëlde Medail kritt. Dat heescht, ech hunn meng däitsch Kollegen alleguerte kënnen een nom aner schloen an an der Finall hunn ech du gewonnen mat 14 Joer. An do woren awer lauter Typen derbäi, déi 17 an 18 Joer al woren. Mee bref, et ass mer réusséiert an du hat ech Och deemols schon d'Chance fir den Schéi Spitti als Partner ze hu fir d'Mannschaftsrennen. De Schéi Spitti wor e ganz geschéckte Coureur. Et deet mer haut nach leed, dass en laang eréischt nom Krich nees op de Vëlo komm ass, wéi en aus der Gefaangenschaft erëmkoum, well dat wär fir mech zum Beispill herno e gudden Equipier ginn. Fir an de Courssen op der Pist an de 6 Deeg, fir do eng flott Lëtzebuerger Ekipp ze bilden. An hunn och do onse Mann gestallt, ons Mann, mir woren nach keng, do hu mer awer dunn och d'Goldmedail kritt am Mannschaftsfahren. Bref, eent bei d'anert ass et ëmmer Vu Succès zu Succès gaangen. Ech hunn zu Breslau ufanks 44, also ongeféier 4, 5 Méint ier de Krich, also d'Amerikaner koumen, ier fir ons de Krich eriwwer wor, do hunn ech do och den däitsche Meeschter am Sprint an op der Strooss hunn ech do op der Pist kënne schloen. An do wore ganz vill Lëtzebuerger, déi ronderëm do an deenen, an der Ëmsiidlung woren. An déi hunn haart gejaut, Roude Léiw, huel se! An eent bei d'anert. Ech hu gefährlech gesot, dat do gëtt elo eng Katastroph, well am Krich huet ee jo näischt do dierfen ze soen. Mee si woren, dohanne woren si vill méi relax am Fong geholl wéi mir zu Lëtzebuerg doheem. Et huet och kee Mënsch eppes gesot, si sinn och net zeréckgepaff ginn. De ganze Krich duerch war et och Fir d'Jugend hei, do hunn ech, do hu mer mam Lull do, déi Baumert an de Lull an ech an de Soissons Jeng an de Schmitz Jeng an, jee, do, do hu mer ons fonnt. D'Preisen hunn dat jo ëmmer, hunn se esou, esou Lehrgäng gemaach, wou mer dann zesumme waren, eng ganz Band, och mat den däitsche Coureuren. 1945, wéi de Krich zu Lëtzebuerg eriwwer war, huet de Lull säin éischt Engagement kritt. En huet dierfen am Prolog vun de 6 Deeg vu Paräis en Omnium géint Profie fueren an huet och nach gewonnen, dëst am Alter vu just emol 16, 17 Joer. An do woren der e puer, déi woren net ganz frou doriwwer. Do woren zum Beispill de Weltsprinter wéi de Gerardin, dee sot, On va quand même pas se faire battre par ce ce petit bonhomme là, sot en. Fäerdeg wor, hätt ech awer dann dunn do och nees gewonnen. An du koum dat nämmlecht Joer 45, du wor déi inoffiziell Weltmeeschterschaft zu Paräis, well dunn d'UCI nach net wollt Championnat du monde soen, well do nach ëmmer nach Onroue wor. Du koum ech am Sprint, koum ech dunn och nees eng Kéier an d'Finallen. Géint de Plattner, Schwäizer Plattner, an deen huet mech dunn ower an zwou Manchen ower du geklappt, wou ech dann do den Zweete wor. An ech consideréieren dat am Fong geholl och als eng Sëlwermedail op enger Weltmeeschterschaft fir mech. An der Gänsefüsercher ass et fir mech ower eng Weltmeeschterschaft gewiescht. Ech si jo och nach Student gewiescht, ech wor nach an der Industrieschoul déi Zäit. Mäin Schlussexamen, Premièresexamen hunn ech 47 eréischt gemat, also wor do nach Nach als Student, jo ower nach aner Préoccupatiounen wéi nëmme Vëlo ze fueren. Ma nieft dem Vëlo an nieft der Schoul huet de Lull sech och nach mat relativ vill Succès un d'Musek ginn. E war esou gutt, datt ee Monni vun him, dee Professer am Conservatoire war, him souguer gesot huet, e sollt méi lues maache mam Vëlo, wëll doduerch d'Fangeren ze steif géife ginn. Bon, ech mengen, déi Geschicht, déi bier, déi wor relativ séier geschielt. Mee ech hunn awer nach ëmmer weider Piano gespillt, zu menger gréisster Freed. Ech wëll net soen haut nach, well ech elo och schonn eng Zäitchen net méi esou vill spillen an iwwerhaapt heiansdo nëmmen esou eng hallef Stënnchen oder eng Stonn. Leider Gottes, ech muss dat éierlech soen, well ech hat ganz vill Satisfaktioun domadder. Ich kann mich auch noch sehr gut daran erinnern, wenn es dann so in die Morgenstunde, Stunden ging und die Halle wurde leer, Und dann wurde von vielen immer verlangt, dass Lull sich ans Piano setzt und da ein Liedchen oder zwei spielt. Und das hat uns alles, alle immer sehr, sehr wohl getan und gut getan. En attendant le tour, Lul Gillen, le jeune espoir luxembourgeois, gagne la course de vitesse qui l'opposait à Rivoal et Poels. Lul Gillen et son père Moritz, ancien coureur de marque lui aussi, sont en pleine conversation technique. 1946, mat gutt 17 Joer, ass dunn den Duerchbroch komm. De Lull ass verschiddentlech Courses d'attenten an Tour de Luxembourg gefuer an ass Champion bei den Debutante ginn. Säin éischte groussen internationale Succès war 1947 d'Studente-WM. Et ass net esou gutt gelaf fir de Lull Gillen. Op der Pist ass hien de Véierte ginn an der Vitess, Zweeten an der Poursuite an och Zweeten a Poursuite par équipe. Op der Strooss gouf de Will Kemp dat Joer Studenteweltmeeschter. Vun de Studenteweltmeeschterschaften, dat wor zu Montlhéry op der Strooss, do sinn déi och nees all Hues nogelaf. Ech hunn d'Vitesse gemaach, ech hunn d'Poursuite gemaach, ech hunn d'Poursuite par équipe sinn ech gefuer an ech sinn op der Strooss gefuer. An de Will zwar och, mee ausser der Vitesse, déi ass en net gefuer. En ass d'Poursuite gefuer, mengen ech, an d'Poursuite par équipe. Bon, mir haten eng gutt Equipe. War de Lull, den Hoffmann Sender an dann de Maris Jang. Dat war scho gutt Amateur, ne? Mee op der Strooss, do wor hien op senger Mëscht. Ech mengen, de Will wor vun all deenen, déi do woren, deen als Stroossecoureur am meeschten, am Fong am meeschten drop hat. Wéi hien natierlech fort war, du war net méi un ons fir ze fueren, du hunn déi aner misste fueren. Mat grousser Avance huet en huet e gewonn, ass Studenteweltmeeschter ginn, wat em och herno vill gehollef huet an sengem Palmarès an an senge spéidere Kontrakten, wou en wou en hat. Dat ass jo och en Titel. Voici l'espoir sprinter luxembourgeois Lull Gillen. Encouragéiert duerch seng Leeschtungen huet de Lull am Oktober 1947 de Schratt an d'Profilager gemaach. Ech hunn nämlech elo 48 ugefaang Vëlo ze fueren, du ass well ganz vill geschriwwen an 49 iwwer de Lull an esou. Mir haten, mäi Papp an ech, mir haten wëlles fir d'Olympiad vu London ze preparéieren, 48, an wou ech am Fong geholl um Kilometer eng gutt Chance hat. Also ech hunn do verschidde Coursse gefuer, Omniumen an esou Saachen, wou ech awer ëmmer relativ gutt Zäite gemat hunn. Dunn ass et leider esou gewiescht, datt ech guer keng Ënnerstëtzung konnt kréien déi Zäit. Ech hunn et och herno verstanen, well dat wieren dee Moment och géint d'Statute vum Amateur gewiescht. An bon, d'Zäite woren haart, woren och haart fir meng Elteren. D'Geschäft ass net schrecklech gutt gaangen. Nom Krich wollt jidderee sech en Auto kafen an d'Vëloen, déi hunn ëmmer méi ofgeholl. An ech hu jo och missen, ech wor och Student jo och bis 48, hunn e Cours supérieur nach gemat. An du huet et op eemol geheescht, bon komm, wa mer näischt kënnen erreechen, dass de net kanns bis London waarden, dat wier jo dann nach e Joer gewiescht, da gi mer Profi an gëss de Profi. 1948 geet de Lull zesumme mat Clement Cement op New York op seng éischt Six Days. Clement Cement wor en ideale Partner fir mech, wor éischtens emol een bal wéi e Papp, hien hat 4 oder 35 Joer déi Zäit, ech wor e Bouf vu knapps 20. An hat ëmmer e gutt Relatioun mat mengem Papp gehat och. An et wor e frëndschaftlecht Verhältnis wou mer haten, wéi mer dorobber gefuer sinn. Et wor eng terribel Opreegung schonn eleng mat deem ganze Geschir wou mer hu misse mathuelen. Si mer am Schëff iwwergefuer, do wor mer 10 Deeg ënnerwee mam Schëff. Hu mer um Schëff trainéiert, awer nëmme wann d'Mier ganz roueg wor, si mer vun de Rulloen erofgetrollt, den Hometraineren. An du si mer dann zu New York gelant. Do wor da schonn eng grouss Delegatioun zu New York fir ons z'empfänken, well de Clement Semet, dee wor déi Zäit Deputéierten. An dat wor natierlech bis op New York wor dat duerchgedrongen, datt den Deputéierte géing op New York komme fir eng 6 Deeg ze fueren. Bon, do si mer vum Konsul empfaange ginn, dee e ganz léiwe Mann, a mir sinn iwwerall hin invitéiert gi vun der Lëtzebuerger Kolonie, konnten am Central Park konnte mer trainéieren, awer nëmme bis 7 Auer, dann ass de Verkéier ugaangen, also hu mer musse mueres um 5 Auer opstoen, fir kënnen zwou Stonne Vëlo ze fueren, an dann vun 7, hallwer 8 un hu mer nees missen an den Hotel. Hu mer dann do nach e puer Deeg am Central Park trainéiert an do ass dann du lass gaang. An et wor eng Bunn, e bëssen eng mortiöse Bunn, ech muss soen, déi wor vun Amateuren opgeriicht ginn. Do huet e schonn missen e bësselchen en Artist sinn, en Akrobat sinn, fir duerch d'Kéieren ze kommen. Mir haten alleguerten e puer Schréipen, de Bett wor och een zweemol getroll. An et ass awer Gott sei Dank esou net esou schlëmm gewiescht, datt mer hätte missen ophalen oder hätte missen ons an d'Klinik goen. Mir woren d'lescht Nuecht an der Spëtzt. Mir haten d'Italiener, déi ons Haaptrivale woren. Lescht Nuecht hate mer déi konnten op 5 Tier setzen, soudass mer do schonn eng gewësse Garantie haten, dass mer op jidde Fall bei deenen éischten 3, 4 woren. Leider Gottes hu mer ons do e bësse wéckele gelooss vun onse belsche Kollegen oder Adversairen. Bruno Sahn, dat wore ganz gutt Coureuren, mee mat e puer Punkten Avance hu se dunn déi 6 Deeg do gewonnen. Mee fir ons Fir mech als éischt Course, Clemens Semet wor seng zweet 6 Deeg, deen hat eng Kéier zu Paräis dann eng gefuer, kuerz vrum Krich, wor et wor et och eng nees eng Kéier eng flott Experienz an e Succès, wann ech dat richtig esou haut beurteelen, fir meng éischt Course, international Course am Sechstagegeschäft. An do ass si mer nach e puer Coursse gefuer, an et ass zu Paräis an enger 3 Stonne Course Sinn ech mam Mett si mer si mer gefuer, et ass gutt gaangen, ech weess net méi wou mer stongen, do ass de Mett schwéier gefall, en hat sech mengen ech d'Hëft oder de Bassin iergendwéi verléiert, e konnt net méi fueren, huet missen an d'Klinik goen. An huet och do, duerno huet en och seng Carrière eigentlech opgehalen, wat mer leed gedoen huet, well ech hätt do e gudden, seriöe Partner gehat fir nach zwee, dräi Joer. E weidert Engagement krut de Lull mam Willy Kemp a Spuenien. Et ass just opgaang, well et ass jo ni een erakomm a Spuenien, den Franco, dat war jo zou. An du hu se zu Mataró eng nei Pist ageweit. An jo, do waren zwéi Fransousen, zwéin Belscher. Den Akku, dat ass jo Merckx säin, säin Schwéierpapp, Lucien Akku, jo. Ja, ja. A Fransousen. A mir dann op de Velodrom do. Ech hat ëmmer Angscht. Ech hat ëmmer Angscht. An ech ëmmer Relaisen zimlech, soss hänken se unenaner an da bumm. An dann, ah, sot de Lull, brauchs net ze fäerten, fäert net, wann, wann, wann s de do kënns an do sinn der zwéin, déi do fueren, fuer patsch tëschent deenen duerch. Jo, mee dat, eng Zäit ass dat gutt gaangen, si ëmmer den duerch. A weess de, tëschent de geet deen een erof an a bang huet gekraacht do. Déi éischt Téitsch, déi an de Vëlodrom war, hat ech gemaach. Dat ass. Jo, Dat ass mir net besser gaangen. Awer, awer d'Revanche, déi koum, he. Du si mer Reus si mer dunn och gefuer, dat ass südlech vu Barcelona. Velodrom, do mëttes sot de Lull, ah komm mir ginn e wéineg trainéieren. Du si mer op d'Pist gaangen, och do gefuer. Ech sinn do gefuer, Becke kraacht et hanneru mir, du war de Lull gefall. Oh Mamm, ech sou, wat gëtt dat den Owend, wann de Lull hei scho fält, wat geschitt dann den Owend mat dir hei? An jo, owes ass et du lass gaangen. Mir haten een Tour, mir haten der zwee, ech weess net wéivill dass mer haten. Hei op eng Kéier, mir waren dës Säit, Ligne d'arrivée, an op der aner Säit, do kraacht et a Pinkbedank, alles, alles op d'Kopp. Rang huet do gekraacht. A weess de firwat dass dat, also do war dee Velodrom, dee war no beim, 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 beim Mier. An dee Sand do, den Dag huet de Sand, do war de Sand, dee war mëtten am Déngen, an déi Loft huet dee Sand an d'Déngen, an d'Pist gedréckt. Dat war eppes wéi, wéi, du bass do gefuer wéi, ech weess net. An doduerch si se gefall. Oh, du ware mir, du ware mir de 4, 5 éischte ware mir. Ma 1948, et wor mäin éischt Joer als Profi, meng éischt Weltmeeschterschaft als Profi zu Amsterdam an dunn wor ech an de Poursuitte wor ech nawell gutt viru komm, bis ech dann an der Véierelsfinall op den de Fausto Coppi gestouss ginn, gestouss sinn. Dat wor jo déi Zäit, wor dat de Phare am Cyclissem, wou bal keen derlaanscht komm ass, weder op der Strooss nach op der Piste an de Poursuite. Wor och grousse Favorit vun der Finall an du sinn ech do an der Véierelsfinall vun em geklappt ginn. Ech wor zwar 4 Kilometer laang hat ech em de Bass gutt gehalen an de leschte Kilometer, hat déi Distanz vun den Amateuren nach e bëssen an de Been, sinn ech dann do, boah ech weess net méi wéi vill, mee 40, 30, 40 Meter wäert ech dunn op e verluer hunn, wor ech dann dunn dobaussen. Hien ass herno an der Finall géint de Schulte ass e ganz klapp gewichst ginn. An du huet e geschwuer deemools, e géing seng Revanche dat Joer drop huelen. Bon, dat Joer drop, dat wor 49, wor ech schonn all Joer méi experimentéiert. An ech sinn och do nees bis an d'Finalle komm, alt nees géint de Coppi. An ech hu mech och do nees eng Kéier och gutt gewiert. An sinn och déi lescht puer 100 Meter huet e mer dunn eng, mengen 3 oder 4 Sekonnen huet e mer ofgeholl. Sou dass hien do Weltmeeschter ginn ass an ech den Zweete wor. Dat wor jo schonn net schlecht fir e jonke Mënsch vun 20 Joer. Mee haut iwwerleeën ech, wann de Coppi net gewiescht wär, wann en iwwerhaapt net do gewiescht wär, wär e jo och Weltmeeschter ginn. Wann ech dat esou iwwerleeën, da soen ech mer, Nondikass, en huet de jo awer alt mol an dengem Liewen een, zweemol, wou ech mat em ze dinn hat, a groussen Occasiounen gebremst. Mir haten eng Kéier zu Mailand eng Revanche vun an deem Joer, wou ech de Weltrekord geschloen hat vun de 5 Kilometer. Do hate se mech engagéiert, fir géint hien e Match ze maachen um Vigorelli. An do ass de Kadett, ech weess net, ob en eppes géint mech hat, mee dessen ass deemools och nees méi séier gefuer wéi ech. Dat heescht, en ass mat 6,07 huet en, an do huet e mir gesot, e koum op mech duer, fir mer ze felicitéieren. An sot en, Lul, tu as vu le temps que j'ai fait? J'ai fait 6,07, j'ai jamais été aussi vite qu'aujourd'hui. Sot en, häss de solle fuere wéi fréier, wéi s de déi ganzen Zäit gefuer bass, da wär et vill, da wär et nees eng Kéier anescht gaangen. Mee ech hunn en immensen Souvenir un deen, deen, dee Champion do, deen déi Zäit jo wierklech de gréisste wor, deen, deen den Cyclissem kannt huet. Ech menge mir woren ëmmer frou, wa mer ons Pausen haten, déi sech. op ganz wéineg Stonne reduzéiert hunn. Ech mengen, ech hat elo éineschter kuerz erwähnt, a 24 Stonnen hu mer 3 bis 4 Stonnen ze schlofe kritt, jiddereen. An dat war da moies zwësche 5, hallwer 6 konnt deen éischte schlofe goen, deen aneren ass um véierel vir 9, 9 Auer nees ugetratt. A wéi gesot, et ass häerzlech wéineg Distraktioun gewiescht. Wa mer vun der Bunn fort woren. Mir haten Personal, jiddereen hat 3 bis 4 Leit, jee nodeem wéi d'Course schwéier wor. Mir haten e Soigneur, Masseur, oder Kiné, wéi se haut genannt ginn, a mir haten e Mecanicien, dee ganz wichteg wor, a mir haten e Garçon de course, deen am Fong geholl all ons Saache siche gaangen ass, déi mer gebraucht hunn. Dem Lull a sengem Equipier Wéi an der Chasse am Gaang waren, hu si mat klenge Bidon hu se e Schlipperchen ze drénke kritt. Si hunn och kleng Stécker mol Ravitaillement, Schockela oder esou Saachen, extra Schockela natierlech, déi se kritt hunn. Also ech war dauernd am Gaang, entweder se, wann se dann an de Chassen si ofgeléist hunn, sinn erofgeklommen 5 Minutten. Déi Coureuren hunn ni gebremst, ha. Du hues du se misse bremsen, si hunn der d'Hand duerchgehalen, du hues missen se unhalen, du hues se awer och erëm missen op, undrécken, wa se fortgefuer sinn. Si hunn esou mann wéi méiglech wëllen Efforte maachen. An dat huet de Garçon de course alles missen op sech huelen. An déi Jongen, déi hunn och net vill méi ze schlofe kritt wéi mir. Ech géing esouguer soen, datt de Garçon de course mëttes e puer Stonnen ze schlofe kritt huet, zwëschent eng an 3, wou et gewéinlech, gewéinlech roueg wor. An dann hu mer eng hallef Stonn mëttes gehat fir z'iessen. An owes géint 5, hallwer 6 konnte mer och jiddereen nach an e klenge Refectoire goen, eng kleng Salle à manger kann een net nennen, mee enfin, do hu mer dann ons d'Iesse kritt. An deenen Hale vun de 6 Deeg, do ware jo grouss Kichen och, an da bass de hinne wat se gär gehat hätte siche gaangen. A wann dann eng Chasse grad ugaangen ass, da stonk d'Iessen, do war et kal wa se koumen, da konns de erëm eppes anescht siche goen. Vum Nuechtiessen, wat mir d'Nuechtiessen genannt hunn, dat um 6 Auer owes stattfonnt huet, du wor am Fong geholl net méi drun ze denken, fir nach waarm z'iessen bis moies zwou oder dräi Auer. Du hu mer ons da mat Quäker, mat Biscuiten, mat Äppel, mat esou Saachen iwwer Waasser gehalen, mat Banannen, well mer net konnte wëssen, wéini dass nees iergendwéi eppes lass wier. Ech ka mir erënnern, de Marcel Kinn, de Guido erop, en hat en décke Pullover un, e Schal am Hals, esou han, Dat ass jo normal, e koum jo net no duer dee Moment, esou wéi en du elo gekleet war a mam Guido an dunn hu si hiren Tour erëmgeholl a séier, mee dunn ass et net méi lues gaang bis mueres 6 Auer, du ass d'Klass war un an du ass voll gefuer gi bis mueres 6 Auer. An dann hu mer a Kabinne geschlof, déi wierklech rudimentaire woren am Ufank, zu éischt 6 Deeg zu München, déi éischt 6 Deeg nom Krich an Däitschland. 49, do hate mer nach esou Genre stréie Matrassen hate mer, wou mer drop geleeën hunn, mee mir haten do guer kee Confort. Eng Dusch ass et net ginn, si haten Duschen do, mee ech sinn ni an d'Dusche gaangen. Ech sinn eng Kéier an d'Dusch gaangen, loosse mech elo korrigéieren, an do hat ech mir och prompt schonn erkaalt. Ein Sechstagerennen, da ich mit Lull noch gefahren habe im alten Madison Square Garten in New York. Äh, damals haben wir mit drei Stunden Schlaf auskommen müssen und wenn ich heute sehe, äh, wann die Rennfahrer manchmal schlafen gehen, samstags ist es schon nachts um ein, halb zwei und dann muss ich sagen, dass heute praktisch beim Sechstagerennen die Rennfahrer beim Sechstagerennen mehr schlafen wie zu Hause. Je pense que les séjours ont évolué avec la société. Euh, la société a changé, les séjours ont changé aussi, je crois dans le bon sens. Man soll die Zeiten von früher mit den heutigen nicht vergleichen. Wir wissen ja nicht, was morgen ist. Et huet awer dach e puer Joer gedauert, bis datt de Lull seng éischt Victoire bei enger Six Days feiere konnt. Meng éischt 6 Deeg sinn e puer Joer, sinn eigentlech 4 Joer, 3 Joer, 4 Joer nogelaf. Ech wor ëmmer einermoossen mat gutt placéiert an dunn hunn ech zu Kopenhagen dunn d'Chance gehat fir mat engem gudden Equipier, mam Kai Werner Nielsen, en Dän, ze fueren. Deen, mat deem ech dunn ower déi éischt 6 Deeg konnt do gewannen. Dat wor fir mech flott, well et och nach en Dän wor. Zwei, drei Jahre bevor war ich dänischer Meister. Und dann, wenn die die Bahn in, in die Halle Forum machen, dann habe ich gesagt, da woll ich die beste Ausländer haben, um gewinnen. Und nachher habe ich Plattner bekommen. Und dann nächstes Jahr hat die wieder das gesagt. Und in die Zeit habe ich äh, so gesehen und gehört und gelesen, at Gillen war die beste Partner. Auf diese Weise habe ich die zwei erste sechs Tage gewonnen. Kopenhagen ass dem Lull gutt bekomm. Nieft etlechen Americainen an Omniumen huet hien 1953 a 54 mam Nando Terruzzi nees d'Six Days do gewonnen. Hei ass hien 54 Joer no senger éischter Victoire mam Kai Werner nees op enger Éiereronn, nämlech als eelsten nach liewend Gewënnerkoppel vu Kopenhagen. A mir gesinn och haut ginn si nach mat Standing Ovations bejubelt. Do mussen dach vill Erënnerunge beim Lull erëmkommen. Dat wor eng Zäit wou ech jonk wor, fir unzefänken a wou ech relativ vill Succès hei uewen hat. Ech hunn ëmmer gutt ofgeschnidden, bal ëmmer gutt ofgeschnidden hei zu Kopenhagen. Ech weess net wourun et geleeën huet, mee op jidde Fall hunn ech vill Frënn erëmgesinn. Vill Frënn ass vläicht iwwerdriwwen, mee ech hunn eng ganz Rei Leit erëmgesinn, déi sech nach un déi Zäit kënnen erënneren, wou mer hei gefuer sinn, zu Ordrup op der offener Bunn, wou d'Weltmeeschterschafte gefuer si ginn, oder um Forum an der aler Pist, al, ënner Gänsefüsercher, wor effektiv eng al Pist. An, wéi gesot, dat sinn e bëssen eng opreegend Geschicht fir mech, muss ech éierlech soen. Ech hat hei vill Supporteren, well ech gutt Resultater gemat hunn, ugefaangen deemools d'Weltmeeschterschaften géint de Coppi, wou ech an der Finall wor, wou ech e klengen puer Segënnercher den Titel verpasst hunn. An hanno woren déi 6 Deeg, déi si mer ëmmer gutt bekomm. Ech hat och gutt Partner ëmmer hei, mam Kai Werner ugefaangen, Terruzzi, mam Schulte, dat wore Leit, mat deene konns de eng 6 Deeg gewannen. An dann wor d'Loft, d'Mier, Loft, ech weess et net, wat et wor, oder och vläicht déi léif Meedercher, déi dänesch Meedercher, ech weess et net, kënnt gewiescht sinn, mee enfin. Das war ein gut Rennfahren. Das schönste Rennen von mir, da war Lull Nick dabei. Das war, wenn, wenn ich äh, mit äh, Schulde in Zürich gewonnen habe. Äh, wenn ich als junge Kind zum Radsport kam, das war in die 50er Jahren und da wurde ich getrieben wie so viele anderen von der Winterbahn von die Sechstagerennen, natürlich von der dänische Rennfahrer von erster Linie Kai Werner Nielsen, der berühmte Mannschaft Nummer 7, auch mit Evan Klamer, später mit Paul Lücke, aber war auch immer ein Lucien Gillen dabei. Haaptpartner vum Lull war awer an de Joren 53 bis 56 den Nando Terruzzi, dee mir bei sech an der Toskana besicht hunn. D'Begréissung war ganz häerzlech. Direkt huet hien ons dat neit Buch iwwer sech gewisen. Hir éischt Sechs-Deeg-Course sinn si am Oktober 1953 zu Saint-Étienne gefuer an och gläich eng Victoire gefeiert. Am Ganze si si zesummen 19 Six Days gefuer, dovun hu si der 6 gewonnen. Ausserdeem hu si 17 vun 38 Americaine gewonnen. Eng enorm staark Ekipp also. Wat war hiert Erfollegsrezept? Ben, c'était la nature qui nous a fait comme ça. Le père et la mère qui nous a construit comme ça. On a construit comme ça, on non, avait des, que nous deux, des talents, oui. On avait les mêmes, euh, on était vite tous les deux, on était forts tous les deux, on récupérait tous les deux, on avait du fond tous les deux. Ben, voilà, l'équipe, ça, ça se forme comme ça. Nando, il y en a un qui récupérait mieux que l'autre, ça c'était toi, hein, tu récupérais mieux que moi. C'était plus costaud. Si, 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 moi j'étais un peu plus fragile pour récupérer. Pour les autres choses, je dis pas. Hein, non, mais toi, tu étais, étais un roc. Il était là. Oh. J'ai dans raison. Si, donne, donne, donne-moi raison, donne-moi raison. Merci. on s'est mis ensemble pour faire une équipe. Euh, c'est dommage parce que les directeurs, ils attendent l'équipe de Sombergeoise, l'équipe italienne, mais du moment qu'on n'avait personne chez nous, on a fait l'équipe ensemble. Est-ce que je peux ajouter quelque chose Moi, je suis fier maintenant quand tu dis ça, parce que alors, moi, je suis meilleur que tous les autres Italiens qui auraient pu courir avec toi. Oui. Hein, c'est oui, d'accord oui, oui, c'est bon. Ça, c'est d'accord. Nando, donne-moi la main, tu es, un, es un ami. ça, c'est d'accord, oui. On dit toujours la même chose, un grand coureur, un grand homme. Allez, ouais. Combien de centimètres ah, tu as plus dire, que moi hein, Là, je peux rien dire. Non, je non, crois non, qu'on s'entendait toujours très très bien. On s'entendait bien, on était comme deux frères. Et vous savez, oui. quand on fait une vie, une vie dure comme ça, on doit aller d'accord. Den Nando Terruzzi huet schonns eng éischte Kéier 1948 op sech opmierksam gemaach, wéi hie mam Renato Perona olympesch Gold um Tandem gewonnen huet. Donieft war en och zweemol Champion européen an der Américaine, 1953 mam Lull zesummen an 1958 mam Reginald Arnold. Wéi ee vun dësen Titele bedeit him am meeschten? Non, pour moi les Olympiades, c'est les Olympiades. Vous savez, quand on gagne les Olympiades, on est, on, ils nous fait chevalier Légion d'honneur. On est, on est devenu des, des autres hommes, je ne sais pas. Et les, les, les championnats d'Europe, surtout que les championnats d'Europe, c'était le final. Parce que il y a ceux qui gagnaient à Paris, ceux qui gagnaient à Zurich, ceux qui gagnaient à Bruxelles, ceux qui gagnaient à Anvers. Et puis tous les, les, ceux qui ont gagné, on faisait la finale du championnat. On était champion d'Europe, mais la finale, c'est comme le football maintenant qu'il y a une finale du championnat d'Europe qui s'élimine un à un. Voilà, ça, on, on faisait ça, et à la fin, c'est nous qui a gagné avec Lull à Copenhague le 53 et avec Arnold 58 à Bruxelles. Firwat ass dann dës staark Ekipp ausernee gaang? Voilà, je te regarde oui. parce que tu vas me donner la réponse toi parce que moi je ne sais pas pourquoi. Non mais moi non plus mais je crois que comme on était toi italien moi luxembourgeois on n'avait pas une équipe nationale et on embêtait toutes les grandes équipes parce qu'on gagnait trop de courses moi c'est mon impression que j'ai que j'ai eu à part après et puis il y a eu des histoires entre les directeurs de piste qui étaient ceux qui voulaient que leur équipe soit plus près de la victoire que nous et tout d'un coup on était parti en Australie on est parti de plus, plus que deux mois ouais. en revenant tout était déjà cuit euh, c'était parti on nous avait dissocié les, les, les parce que c'est pas de nous que c'est venu ça, ça oui, on est quand même oui, bien clair oui, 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 ça c'est pas surtout, notre initiative parce que ensemble on gagnait et, et quand on était euh, divisé on gagnait plus alors ceux qui voulaient eux que les autres gagnent et que nous on gagnait plus E sympatheschen an interessante Personnage, de Vëlosfuerer Lull Gillen. Leider konnte mer aus autorenrechtleche Grënn verschidden al Filmzeenen net weisen. Ween awer dee ganze Film mat allen Ausschnëtter kucke wëll, dee kann sech nach Kopië beim Bartrenger Vëlosclub bestellen. Den zweeten Deel vum Film weise mer iech dann an eiser nächster Sendung en Dënschdeg. An domadder ass fir haut eis Nolemissioun um Enn. Mir freeën eis iech och d'nächst Woch erëmzegesinn a wënschen iech e ganz schéinen Owend. Vergiesst net eis Internet Nolsäit ze besichen an d'Reportagen op den eenzelen Netzwierker ze deelen. Äddi a bis geschwënn.